acerqué tanto a este paso. Dije que no sabía de mí y que me tenía que ir. Pues no, señor Sallén, ¿qué es lo que está feo? Si tanto le gusta mover los dientes, que suban aquí y si tienen cojones los valientes. Con cada año yo tengo una misión, y es la de ser el dueño de este correo. Pero como me pasa siempre, según que está el cristiano impertinente. Me ha tocado vivir en bici, porque yo también estoy en bici. El problema según que me han cambiado el recorrido. Desde San Roque vine pedalear, y el Robert me estaba embotando, porque desde el ayuntamiento se me engañó enfermo todo en pedra. Yo creía que me perdía, hasta que vi la pastelería y me ha ido el camino. Sigue recto, este es el camino. Al final no me perdí, aunque estaba todo muy bruto. Y él dice que estaba ya en la plaza de él y el pensar que necesitaba una materia. A la tarima me encaramá y a la pregunta estoy aquí cuñado. Vas a disposar a chillar, para ahora se le contesta el cristiano. ¡Ale Castillo! ¡No sigues, Dan! ¡Que me despertes al chiquillo! ¿Ya estás aquí a la onda? ¿Cada vez veis a compañía de dictamen? Pues no compré que tú interés, si no te mozas, que aquí no hay interés. Yo que tenía la ilusión de cobrar la subvención, pues contame, cristiano, ponte el padre y mariano. La cosa está fotúa, si no, pregúntale a un lado, el de la grúa. Algo de sentir, de desasaje del clima aquí. Preparar un bolígrafo, necesito que me tires un cable. Del canal material de turismo que lo vende y es navegable. No será Pérez Vinalopó, que es una poca caudal. Es Pérez de la Rey San Roque, paraíso cantanal. Va a poner un pon de piedra y se va a hacer manada. No me explico un poquito. Digo, el gran poeta para construir el arte de Noé. Volví a hacer un carrer peatonal en el que si no se pudiera aparcar, vamos a tener todo de pilones para tocarnos los pilones. El día de Pluya, el consejero Cancino te quiere mal apredador del casino. Y el día que pasó, Mozapa Gloria. No se diga ni los pasteles a la pastelería Sonia. La culpa de todas son las de Mariano, que está a pie de agua hasta la tierra de Escobano. Se va a bañar esteles de plasma y el conseñal de la nueva calma. Se va a fotre los aparatos de aire acondicionado y el pobre Escobano ya está a bañar. Han fet el taberna y se fa una titrafa con plan. Ahora, en lloc de bicis en rodes, van a tirar canoes. Y lo que yo es que tanquen todos los carreros a costar. Hasta que el principal, el agua, esté desagua. Este es mi novela, ni mujer ni lechuza, pero os digo que vos parla, las dos una chapuza. ¡Señor! Estos políticos van lo que les doy la gana. ¿Son capaces de posarnos en el traje de hombre rana? Pues os propuse que Pamplona, el consejero de hombres, esos días no cobre. A eso será difícil. Están en la única empresa a las que manden y es monten el jornal. Son el mateixo consellar. Y en la avenida, también se posa el sol mazo. Parece que estiga de puñada el caudal del cauce del lazo. El agua va a desbordar hasta el carril bici. ¿Cree que es la única vuelta que va a donar un servicio? Sí, anem a canviar de tema. Pues escolta, en guany han posat l'altra volta els novel·lets de novel·la ideal per els pressupostos participatius. Vaig a dir-te uns quants. A veure si tenen vius. En mi novel·la ideal, l'alcalde no cobraria un dineral. Sí, guapo. A la meva novel·la ideal, Sarrió no seria municipal. Això sí.
en mi cabeza idea, el sueldo no se lo subiría al concejal. Desde luego. Y a la vez con la venta ideal, la glorieta no aparecería en bancar. ¿Qué tú? ¿No te corres? ¿Labores y los cruzones? La deuda del ayuntamiento, mi novela ideal, no sería tan bestial. Sí que es verdad. La nueva novela ideal, al Madaleno, el faría y callar. No me digas. En mi novela ideal, Ricardo Monzón no la acusaría un fiscal. Vaya, vaya. A la nueva novela ideal, el proveedor tendría que cobrar. Ah, sí que las cobran. Parlant de tot, tan gran és el cunyau, que si tiren les factures a l'aire, no veurem el sol. Però no tenim un mestre en Hisenda? Jo crec que ese és un mestre de la llengua. Pa cobrar és el primer de la fila, i pa quan es compte, se l'envia. Lo que li diguen, s'ho tira tota l'esquena, i dona igual, mentre tinga la bolsa plena, jo vaig a proposar i als jutges un cante. Ells vos donen la cançó i vosaltres li donem amb el cante. Jo crec que no ho donaran, perquè a lo millor no cobraran. Però anem a deixar el tema, no siga que se salve de la crema. Des. És que el van l'altre dia a la Rosa, me vaig trobar el Rolex de Milagrosa i també un collar per l'escote. Diu que se la va regalar un guió miote. Com seguix en la Xina, me crec que Paco Chans salten de la tarima de Mila i el Paco Camps. Pues, aniria a implorar en 30 minuts. I se cuelga, arrienda, aparejos i tal. Tu oficina militar, tu medalla en los dientes, tu armadura de combate y los cepillos de los dientes. Si te muestras comprensivo y aceptas esta propuesta, te comaremos desde, viene desde los pies hasta la cresta. Tendrás un cargo de honor, un palacio en propiedad, una renta habitancia y un pavo por Navidad. Al llegar las vacaciones, si quieres hacer turismo, allí podrás aplicar visitar, te acompañaré yo mismo. Allí podrás conocer entre galas y manjares, las delicias de Mundín, lo más bello que soñar. ¡Pasa y amoro! ¡Echa el freno! ¡Ya me cansé de escucharte! No sé cómo te atreves de esta forma a presentarte, tratando de persuadirme con este acento suave para que te entregue el castillo. No te picarás mal, ¿sabes? Manjares allá en tu tierra y banquetes de gran gala, si allí nada más coméis dátiles y filos de pala. Guárdate tantas delicias de mugir y tanto embrollo, que a mí me gusta mugir, pero mugir de pollo. Si no te basta la oferta, añade cualquier deseo. Mi deseo es que te marches. Luego, si eres cantario, entonces habrá batalla. ¡Calla! ¡Ya no deberé la isla! ¡Mira! ¡Abaste los mujeres! ¡Vete! ¡Volveré un perequete sobre el ejército lanzado! A ti nadie te ha llamado, con que calla, mira y ve. Será la fuerza de los moros en la lucha. Entre tanto más y vuelves, voy a tomar una lucha. Y aunque digas que tus hombres son tan fieros, no me asustan. Pues ya una vez, entre moros, participé en una justa. Me lancé al combate fiel, poniendo todo mi ardor. Lidié con seis moros, seis, y yo fui su matador.